Qué duro es hacerse mayor, sobre todo si eres un perro y te han abandonado. Menos mal que existen lugares como el que vamos a conocer, una especie de casa de las segundas oportunidades. Algunos de los perros yayos han llegado a convertirse en verdaderos terapeutas. Sabes que nosotros recogemos animales en muy malas condiciones, tanto de la calle como de desalojos, de gente que los tiene en muy malas condiciones, y bueno, les buscamos una segunda oportunidad, aunque a veces es muy difícil. Son animales que vienen con muchos, no problemas, pero con mucho arrastrado psicológicamente y físicamente, y entonces los tenemos que poner en condiciones y les tenemos que buscar esa segunda oportunidad que tanto merecen, ¿no? Ahora mismo, ¿qué campaña nos vas a contar? Yo creo que la primera, Yayos, ¿no? Que es la más original y la más bonita que tenemos ahora mismo. Entiendo que Yayos son perros mayores, ¿no? Mayorcitos, sí. Vale, bueno, pues vamos, ¿nos lo cuentas? Venga. Esta es Fanta, entonces esta forma parte del proyecto Yayos, ¿no? Entonces cuéntanos un poquito. Tenemos una serie de perros que no suelen tener una segunda oportunidad porque son mayores o están enfermos y nadie se quiere responsabilizar de ellos. Entonces nosotros hemos elaborado una campaña que hemos llamado Yayos, en la que ofrecemos a la gente que le den una familia, un hogar y cariño a esos perros, y nosotros nos hacemos cargo del resto, de alimentación, de vacunas, de temas veterinarios, de cualquier tipo de ayuda para residencia en verano, lo que necesiten, pero sí que conseguimos con eso que estos animales que de otra forma morirían en una jaula y pasarían sus últimos días entre barrotes, pues conseguimos que estén en una familia, y la verdad es que el programa ha tenido una acogida estupenda. ¿Qué os parece si os presentamos a Chinchón, un perro yayo con un pasado muy duro y un presente esperanzador gracias a la generosidad de Susana? Chinchón en concreto, cuando yo me lo llevé, llevaba aquí 3 años. Durante esos 3 años era un perro que estaba en un rincón 24 horas del día temblando sin moverse de ese rincón. Bueno, él cuando llegó al centro llegó junto con otros 30 perros, y eran perros que estaban dentro de, bueno, vivían y crecieron y vivían y morían, por desgracia, dentro de autocaravanas, a oscuras, 24 horas al día, sin comida. Eran un señor que, bueno, que los acumulaba ahí como si fueran su tesoro. Tenían miedo hasta de la luz del sol, eran perros muy complicados. Aunque él me conocía de aquí de la protectora, no teníamos ningún vínculo. Entonces, las 2 primeras semanas el trabajo fue crear vínculo conmigo y con mi pareja. Entonces, simplemente era el estar con él, porque él, por supuesto, al igual que aquí en Aná, eligió un rincón de la casa y de ahí no se movía. Ha sido un perro que me ha dado mucho trabajo, pero bueno, también muchas satisfacciones, lógicamente. A ver, son perros que te dan todo muy poco a poco, también lo bueno. Pues de repente de estar con él un mes, de no moverse del sofá, a un día bajar del sofá e ir solo a beber agua. O sea, eso es una cosa que en un perro normal es una tontería, pero que en un perro como este es como un mundo. Yo me siento súper orgullosa del trabajo que he hecho con Chinchón, y bueno, yo cada vez que le miro, pues es un perro que me ha costado mucho trabajo, pero por eso mismo es muy especial para mí y para mi gente y para mis animales. Entonces animo a todo el mundo a que se haga voluntario y que se haga casa de acogida, porque de verdad, si hubierais visto este perro hace un año, comprenderíais cómo me siento. O sea, es un perro que ahora mismo es casi normal. Chinchón es muy afortunado, pero en Aná otros perros anhelan el mismo futuro que él. Bueno, Joshua llegó a Aná desde otra protectora que no estaba en buenas condiciones, cambió la gestión y nos pidieron ayuda a diversos centros de la Comunidad de Madrid. Y Joshua es un perrillo que llevaba allí mucho tiempo, debe tener unos 9 añitos o así, tiene algunos temas de salud, tiene un problema de autoinmune, por eso tiene la nariz así en carne viva, el pobre, pero ya le ves que es un perrillo feliz. Realmente su único hándicap es la edad y ese problemilla de salud, pero que a ver si gracias al programa Yayos conseguimos una familia que se enamore de él. Además es que le encantan los niños. La verdad que la habéis cuidado fenomenal, ¿eh? Está guapo, ¿verdad? Está guapo, gordito y feliz. Está contento, es que ha cambiado el carácter muchísimo. Venía triste y ahora está, vamos, que es un bomboncito de perro. Hola Ramoncito, tú también eres un bombón. Qué pelusón, qué pelusa tienen todos aquí. Bueno, pues yo creo que los vamos a sacar a un paseillo, ¿no? Venga, que se den una carrera. Venga, chicos. El número de animales adultos abandonados en España es el más elevado de Europa, llegando casi a cuadruplicar a otros países como Holanda.
Para disminuir el número de abandonos, se recomienda la adopción responsable, asumiendo un compromiso serio en los cuidados y necesidades de tu nueva mascota. Los animales adultos, en su mayoría, ya están educados y exigen menos actividad, lo que facilita la etapa de adaptación a una nueva familia. En algunos casos, estos perros llegan a convertirse en ayuda terapéutica, como le ha pasado a Ross, nuestro siguiente protagonista. Llegó hecho polvo, llegó delgado, él estuvo toda su vida ha estado atado en un palo y la verdad es que a mí me sorprendió mucho que pudiéramos utilizarle, ¿no?, para el grupo de terapia, pero es que viendo lo cariñoso que era, teníamos que utilizarle. O sea, de estar toda la vida atado a un palo, eso no hay perro que no se vuelva loco, no hay persona que no se vuelva loco, ¿vale? Y la verdad es que a mí me sorprendió muchísimo sobre todo esa faceta en el perro, o sea, que pudiera responder después de todo lo que ha pasado, que pudiera responder también a un adiestramiento y ir adelante, ¿no?, con el proyecto de terapia. Es muy adiestrable, sigue muy bien la comida, la verdad es que es un perro ideal para terapia y para una familia. Lo primero que solemos buscar en los perros de terapia es que sean socialmente competentes, que respondan a las personas, que sean cariñosos con ellos. También buscamos, por otro lado, que sean resistentes a los estímulos, ¿vale?, que sean poco sensibles. Y también, por ejemplo, que se adapten bien a los sitios nuevos, ¿no? Si el perro no se adapta bien a los sitios nuevos, entramos a un sitio y podemos tener problemas con él. Ross solo hay que verle lo que puede ofrecer una familia, ¿no? Cariño, amor. Yo creo que además es muy honesto. Es un perro que está adiestrado de manera que quiere cariño. O sea, le gusta el cariño, le gusta el contacto humano y en cualquier familia estaría muy bien. Y la verdad es que, bueno, se pasará mal cuando se vaya él, seguramente. Para nosotros es motivo de orgullo y es también una forma de demostrarle a la gente que estos animales mestizos valen como cualquier labrador o cualquier perro de raza que quiera hacer terapia asistida, y sobre todo que son animales que han recibido mucho mal de parte del ser humano y que sin embargo devuelven mucho bien, y bueno, es una cosa muy bonita. Para nosotros es un orgullo y es una alegría que se pueda llegar a realizar estas acciones. Castigados, maltratados, abandonados y ya de mayores, son capaces de seguir dando cariño a las personas. Bonita lección que todos deberíamos aprender.